Ассаламу алейкум, құрметті отандастар, сіздермен бірге Ғани Исамбеков, Фри Кәзакс, Ер Қазақтар, Америкада құрылған дербес саяси оппозиция ұйым. Құрметті достар, бәріміз де білеміз, 91 күні тұңғыш президенттің күні болады, елбасының күні болады. Соған байланысты бәріміз де байкот, қарсылық көрсетіп, бәріміз де үйдегі терезелерде сыртынан не ішінен сатқын деген сөзді жазайық. Өте маңызды, яғни біз бәріміз де сатқын деген сөзбен Назарбаевты көздейтінімізді бәрі де түсінетін болады. Өтініш, бәрімізде бірі күні осындай бір жазуды терезенің сыртына не ішінен жазып қояйық. Рахмет сіздерге. Уважаемые друзья, 1 декабря будет день первого президента Республики Казахстан Назарбаева. Все мы знаем, он бандит, убийца и предатель нашей Родины. Поэтому я прошу всех вывесить надпись на окнах наших домов. Слово, одно слово, одно единственное слово – предатель. И все будут понимать, что мы имеем в виду диктатора Назарбаева. Прошу вас всех сделать данное объявление. Спасибо.